Hi assalamualaikum and good day to everyone so welcome back to our third lecture this third lecture for the first chapter we'll still discuss about the atoms uh, the mole concept and in this lecture what we're going to do is we're going to discuss about the empirical formula okay so what is empirical formula empirical formula is actually a chemical formula that shows the simplest ratio okay the keyword here is simplest ratio of atoms of the element present in a compound okay what about molecular formula molecular formula shows the actual number of atoms okay kalau kita tengok empirical dia tunjuk yang paling simple while molecular formula dia tunjuk yang actual punya okay so What is the relationship between empirical formula and molecular formula? The relationship is actually between empirical formula is dia ada satu pekali sini nilai n. N is actually an integer, a positive integer can be from 1, 2, 3 and so on. Okay. So in order uh, so kalau kita dapat empirical formula, kalau kita darab dengan n kita boleh dapat dia punya molecular formula. So to find the value of n As actually, we can use the value of molar mass, okay, divided by the mass of the empirical formula. Apa yang kita buat kita kira dia punya relative molecular mass for the empirical formula. Bahagi tu kita akan dapat satu nombor, and that number is known as our uh, n, okay. And kira, kalau kita multiply our empirical formula with n, kita akan dapat dia punya molecular formula, okay. So There is some differences between empirical and molecular formula. Kalau kita tengok kat sini, ada compound yang mempunyai empirical and molecular formula yang sama. Contoh H2O. Kalau kita divide macam mana sekalipun, dia masih dapat empirical formula pun H2O. Kalau bensin, okay, C6H6 ni, okay, dia bahagi dengan common dominator dia 6. Kita akan dapat CH. Etin, CH3. Etain, CH juga. Kalau kita tengok sini, empirical formula dia boleh sama, tapi dia bukan represent the same compound. It can represent different compound. Okay, so we can have similar empirical formula for certain element and uh, certain compound, but it's not it's not the re clear representation of the compound. Okay, so How to determine the empirical formula? There are three ways. The first one by using the masses of the compound, the second one by the percentage composition, and the third one from the combustion data. Atopo nama in the elemental data analysis. Okay, so have a look at the first example. We were given 18.3 grams of hydrated compound containing 4.0 grams of calcium, 7.1 gram of chlorine, and 7.2 gram of water. we were asked to calculate its empirical formula. Okay, so apa yang kita buat di sini adalah, okay, this is the question. Okay, apa yang kita buat di sini adalah, kita akan cuba untuk kira dia punya empirical formula. We know that we have 4.0 gram, Allah. Now that we have 4.0 gram of carbon, 7.1 gram of uh, chlorine and 7.2 gram of water. The next thing that we have to do is we have to divide this with its molar mass, which is for calcium is 40, for chlorine is 35.5, for water is 7.2. Divided by H2O is 18 gram per mole. So, this one you will get akan dapat 0.1 7.1 bahagi 35.5 akan dapat 0.2 dan 7.2 divided by 18, you akan dapat 0.4. For simplest ratio, apa kita akan buat? Kita akan divide semua benda ni dengan nilai yang terkecil. Kalau kita tengok di sini, nilai yang paling kecil adalah 0.1. So, apa yang kita akan buat? Kita akan kira okay, 0.1 divided by 0.1 which is equal to 1. CL pula 0.2 divided by 0.1 ini adalah 2 dan 0.4 divided by 0.1 is equal to 4. The molecular formula will be Ca ada 1 Cl2 sorry the empirical formula will be dot 4 H2O. Okey, kenapa dot 4H2O ini adalah hydrated compound. Cara tulis hydrated compound memang macam ni. Kita ada 4 kali 4 di depan ni. Alright. Kita teruskan dengan with the next example. Example tu we kita nak tengok in term of penggunaan uh, percentage. Okey. So what we will do here is kita akan calculate di we, we were asked to determine the empirical and molecular formula. Okey, so kalau kita terus tengok pada ni, apa yang kita buat adalah kita akan assume dulu mass dia sama dengan 100 gram. Disebabkan percentage kita assume 100 gram, so dalam setiap 100 gram tu, okey, mesti ada 40.92. How do I know this? 40.92 daripada sini. Okey, it have 40.92% of carbon, 4.58% of hydrogen and 54.50% of oxygen. Okey. so we will, we got our mass now we will want to, we will calculate our mole so forty point nine two divided by twelve see and then four point one five eight divided by one fifty four point five zero divided by sixteen forty point nine two divided by twelve which is equal to three point four one okay and then four point five eight divided by one is equal to four point five eight we don't have to press the calculator 54.50 fifty four point five zero fifty four point five zero divided by sixteen which is equal to 3.41 We were asked to determine dia punya simplest ratio. So, boleh divide dengan mana-mana satu je. So, ini kita akan dapat 3.41 divided by is equal to 1. Ini pun 3.41 divided by 3.41 which is equal to 1 so 4.58 divided by 3.41 this is equal to 4.58 divided by 3.41 this is equal to 1.3 1.34 so what we have to do now is we have to multiply dengan satu stoichiometric value untuk dapat nilai dia number whole number Okay, so kalau 1.3 darab 2, you still dapat 2.6. So, apa saya buat, saya cuba darab dengan 3. If I multiply with 3, I will get the value is equal to, okay. Okay, saya ambil warna lain. I multiply it with 3, I will get the value is equal to 4.0. Ni pun kalau darab 3, sebab kalau sini darab 3, semua kena darab 3. So, ni jadi 3 ini pun akan jadi 3 so jadi 3 so for, dia punya empirical formula will be C3 H4 O3 Excuse me Alright belum habis lagi because the question ask us to determine the molecular formula so the molecular formula cara dia adalah kita tahu dia punya empirical formula tadi adalah C3 H4O3. So, kita tukar color dulu. And, we know the relationship is between empirical formula and molecular formula is ini. So, we can determine the value of N. N is equal to 176 divided by 3 darab 12 tambah 4 darab 1 tambah 3 darab 16. 3 darab 12 tambah 4. Tambah 3 darab 16. Is equal to 88. 176 divided by 88 is equal to. You dapat N sama dengan 2. So, you punya empirical formula. Uh, molecular formula will be kurungan C3H4. O3 darab 2, which is equal to C6H8O6. This is your molecular formula. Okay? Alright. Tadi kan kita ada darab dengan 3 kan? Dia bukan simply darab je. Kita tengok faktor apa yang boleh memberikan dia whole number. Kalau dia nilai dia macam 4.01, 4.02, kita pandang mata, pejam mata, kita nampak macam sing, uh, nilai biasa saja. Okay, don't have to round off lah. Okay. Kalau combustion data pula, kita biasanya bakar hidrokarbon ni, pembakaran hidrokarbon akan menghasilkan carbon dioxide and water. Okay, so kalau kita bakar compound yang uh, dengan oksigen, dia akan hasilkan carbon dioxide and water. So, semua carbon akan pergi ke carbon dioxide and semua hidrogen akan pergi ke water. Okay, tak clear. Kita tengok compound. Say example ni. We were given one gram sample of organic compound which is burned in excess oxygen. Okay, and we have to determine the... Uh, okay. Okay, kalau kita tengok contoh ni. Contoh ni dia tak bagi mass of carbon, hydrogen, oxygen macam sebelum ni. Okay, dia kata organic compound burn in excess oxygen 1 gram kita nak kena cari dia punya empirical formula. So how to do this? Okay, the first one. Okay, kita potong bawah. Okay, the first one we know that mass dia adalah 1 gram. A ni mass dia adalah 1 gram. Bila you bakar dalam oksigen, dia akan menghasilkan CO2 dan H2O. Okay, CO2 ada 2.52 gram dan H2O adalah 0.443 gram. So we need to calculate the nah, mass of carbon first. Right. Mass of carbon. Of carbon. Kita akan cari daripada CO2. We know that. So dalam mass of carbon. Kita ada satu kan CO2. Kita cari, kita cari adalah 12. Bahagi 44. 12 ni adalah molar mass of carbon, 44 adalah molar mass of CO2 darab dengan 2.52. 12 bagi 44 darab dengan 2.52, you akan dapat nilai dia adalah 0.687 gram. Okay, dan mass of hydrogen kita akan cari dari water kita ada 2 mol of water which is 2 darab 1 bahagi dengan 18 darab dengan 0.443 this is equal to kita dapat 0.049 okey gram kalau kita tambah semua nilai dia belum lagi 1 gram so ada oksigen dekat situ mass of oksigen is equal to 1 gram daripada sini tolak dengan 0.687 tambah dengan 0.049. Dapat oksigen is equal to 0.264 gram. Okay, so this is the message. So why not you try to solve this and try to give me the answer in the class next time. Okay, kan kita akan check baliklah jawapan ni. Alright, this is how we solve our empirical formula punya problem. That's all. See you later. Bye.